والحي ويوازن على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. إياك نعبد صراط الذين ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الزاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Apa bacaannya? Salah apa? Qul huwallahu ahad. Apa yuk? Man qara'a hamim enggak? Oh, dukhan. Bismillahirrahmanirrahim. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kah? Dan kelebihan membaca surah Ad-Dukhan, ya kah? Itu amat banyak. Nah, cari di Quran tuh surah Dukhan, surah kukus. Membaca surah sebagian dari bismillah sampai habis itu disuruh, dirutinakan, dan pahalanya amat banyak. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a hamim ad-dukhana fi lailatin asbaha yastaghfiru lahu 70,000 malakin. Barang siapa membaca surah Hamim, pemulaan ayatnya, ngaran surahnya Dukhan, malam hari membacanya, maka pada pagi-pagi hari meminta ampun baginya, artinya memintakan ampun bagi yang membaca itu 70.000 malaikat. Jadi malam membaca, siang diampuni dosa. Surah Dukhan. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a hamim ad-dukhana fi lailatil jumu'ah ghufira lah. Barang siapa membaca akan hamim ad-dukhan itu tadi pada malam Jumat, niscaya diampuni baginya segala dosanya. Nah, banyak wiritan. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a hamim ad-dukhan fi lailatil jumu'ah aw yaumil jumu'ati banallahu lahu baitan fil jannati. Barang siapa membaca surah Ad-Dukhan pada malam Jumat atau pada harinya siang, niscaya diperbuat oleh Allah Ta'ala baginya rumah atau istana di dalam surga. Nah, sudah dosa diampuni, bisi rumah pulang apa harat hebat, istana gonolnya. Biar jadi rumah di dalam dunia ini misalnya 20 kali 30, kada apa-apa. Yang penting kan di akhirat kayak istana, nyata tinggalakan juga. Karena imbahnya sudah mati, rumah nang ada kita diami itu gugur sudah kawaris. Laki mati, besisa bini lawan anak lakian sikong, anak binian sikong. Nah, umanya bininya dapat karena besi anak 1/8, sisanya nang apa? Anak lakian 2 bagian, binian sebagian. Jaka kawa waris nito bagi langsung situ sini. Nyampunnya bini sudah memiliki, anak lalakian sudah memiliki,
anak babinian sudah memiliki. Nang menyuruh membagi itu Allah Ta'ala, bukan tuan guru, bukan siapa-siapa. Allah Ta'ala nang menyuruh membagi. Nah itu tertinggal masuk ke kubur. Nah itu aja lagi amalan seorangnya lagi, bilanya kena beisi amalan surah Dukhan, masuk ke dalam surga beisi istana tak. Maka istana tuh kosong lah, kada mungkin. Pasti di situ ada anak-anak kecil yang menjadi pembantu, ada bebinian-binian bungas nang siap pakai, dan mereka semua itu bujang-bujang, walaupun digawi ribuan kali tetap babulik bujangnya, baik itu bangsa manusia atau bangsa bidadari. Orangnya bungas-bungas, liar bungasnya. Nah beisi pulang di dalamnya tuh buah-buahan, makanan, minuman. Pokoknya di sana tuh nyaman banar tuh pang. Apa amalan? Surah Dukhan. Babila bacanya hari Jumat atau malam Jumat, Mbah Tupang subuh kada lagi lah bungol. Maksudnya nang ini nang sunat. Nah, jadi biar jar rumah di dunia nih ya 30 kali 20 lah gonolnya. Bertingkat 5. Kada bapak, ya Allah, ya tertinggalakan juga, tertinggalakan. Langsung bila kita meninggal, bebaya habis hinak, gugur dah kewaris. Nang menyuruh membagi ini Allah Ta'ala. Jar Allah Ta'ala si anu dapat seini, si anu ampunnya seini, si anu ampunnya seini. Nah bila ada nang kada masih, berarti tahuwal Allah Ta'ala tak. Bilanya buhwal sudah lawan Allah Ta'ala, kada ada lagi dah nyaman hidup orang tuh. Hati itu kada tenang, jiwa kada damai. Jadi kita nih berpikir-pikir, ada juga orang mati itu membawa kulkas ke kubur. Ada juga. Jangan kulkas, utas nih tertinggal. Jangan utas gigi palsu nih, ya Beb. Tertinggal, amun kau diungkit. Ini munya kada kawa lagi diungkit sudah lawan anu misalnya nang memacul pipa tuh apa ngarannya? Kunci apa tuh nang berputar gitu nah. Kunci halabiu kaja jauhan ke Inggris itu. Putar ongkit. Kawa juga muntung mayat ini makan tip. Sayang mana lon gigi itu. Nukar 500.000 bang. Ada mau menjulungnya, sudah aja nikah karasi. Kada kawa. Patak lon giginya nah. Utas pacul, gelang jam pacul, habis semenyan pacul. Siapa ampunnya? Waris. Kita bisa-bisa lagi baik berdahulu kalau bersedekah segan seorang. Tapi bariakan baju, bariakan selawar, bariakan sisanya sedikit. Kedidikitan jar waris dapat tiwas ya. Waris nih kada perlu ditinggali banyak. Bisa nya becari. Kita aja bahari jual tumbang tumbalik mulai berjual gogodoh. Bepanas behujan sampai sugih. Mbah tuh kenyamanan arah waris nama hantupnya. Maka pulang hendak kokot darah wa pulang waris. Ya kalau kita Indonesia ini kadada panama amalakan lah patan mayat berkujur itu nah berbagi dah waris kadada. Coba aja amalakan itu padakan orang pak iyanya tuh. Pan itu bongol banajar. Belum lagi abahnya berpatak di kubur. Harainya sudah bisa-bisa jar membagi waris, padahal tuh haknya. Karena papa mbah bagi sudah hanyar, naman sudah dibagi ikam berapa, ada duit abah misalnya se-M. Duit abah mama 1/8, anak lakian sisanya 2 bagian, ya Allah anak binian sebagian. Nah jadi jar nang anak binian nama ampun ulun nang 2 bagian ini, jadi ulun ampun ulun kan ini ampun ulun. Ini bukan ampun ading ulun, bukan ampun pian, ini ading ampun ulun bujur. Nah ulun abah meninggal ini ulun kena maulahakan nasi,
mulahakan intalo sagan orang datangan, kasihan orang jauh-jauh datang, jadi dimakan nih diminumi mukawa banyunya pulang nang setrop kadang nang aqua tia aqua nyalah. Misalnya nih duitnya ada se-M aja bagi 8 berapa tak sisanya? Mah 800 lah. Nah 800 bagi 3 ya Allah 600 saja tuh bagi 3 berapa? 200 400 lakian 200 napa? 400 juta tuh mun hintal lu mayo. Ya Allah, maksud aku jadi memakani ini kada makan harta anak yatim. Jadi sinang ding sanak laki-laki ini kada makan harta adingnya, kada makan harta mamanya. Dasar harta inya nang dibariakannya sagan tamu-tamu nang datang. Paling kada duitnya nih duit inya. Nah nang kada boleh itu warisan nih belum berbagi bisa-bisa seronganan anak memberiakan segan makanan minuman itu ngarannya tamakan harta anak yatim. Mbah orangnya masih bertiga lagi waris se-M deh dimakan-akan orang, dimakan-akan ke orang se-M, mama setuju lah sudah, ading setuju lah sudah, seorang bisa-bisa kada boleh. Nah atau jangan digutak nang se-M tadi toh duit seorang nang se-M ini nang keluar. Abah nih abah nang mati ikam abah tulak umrah aja ikam satumat-tumat telepon satumat-tumat mah SMS bah di mana pian bah sehat aja kapian bah nelepon tak bah kayak apa bah tawap kau aja kah berputar 7 keliling atau pian raum nggak bah ya lah ini tulak ke akhirat jauh lagi pada ke Makkah jauh lagi pada ke Madinah. Jadi pikiran nek abah nena berjalan menuju alam akhirat bisi sanggup jua kasidin nyaman jua kasidin dikubur tenang jua kasidin dikubur iya nang lalu tak. Nah pemulaan mati sudah hatan hari mati ini tuh menyembah yang akan 40 paling kada supaya ada si ikong nang dikabulakan Tuhan apalagi lebih pada 40 nang menyembah yang akan nih nang bujur pulang menyembah yang kan kada namin itu tak Allah hilang akbarnya nyembahan mayit nih inyanya melihat amploknya ima ibu jadinya Allah karinya namin tuh pana Allahu Akbar Fatihah atau Allahu Akbar salawat Allahu Akbar doa segan mayit. Nah bila lelakian ho bila bebinian ha ya Allah menwadem mangguru huhalah sarah aja teman lah kau kah nyewadem juga. Nah anyar ngomong apa ngomong firlana wali ikhwanina abis assalamualaikum warahmatullah sudah doakan mayat 40 hikong karena malamnya pulang kiawi orang 30 hikong khatamakan Quran sekong sejus baris 100.000 ya kalau mun duitnya 400 juta tadi itu ayo baris sikong orang misalnya 2,5 sejus nah sikong 2,5 aja 300 kali 3 berapa 30 300.000 kali 10 aja dulu 3 juta 9 juta lah. Nah 9 juta bagi makanan lain pulang makanannya misalnya paha ayam nah, nasi sejus ini abah disangui tulak jauh abah nih tulak jauh kada gagampangan sidin kada kawa lagi SMS mun ada SMS sidin masuk patut ditanyakan siapa nama ngirim abah jatuh tinggal HP makin belawas hari sehari 2 hari 3 hari makin keganangan ini abah nih jalan jauh mun kada anak nang mikirakan iya kah jangan hanya mahaol itu aja toh bahadiah lawan kuitan mbah kada mahaol kada tapi pikir-pikir lalu
Fatihah kada pikir, salawat kada pikir, Quran kada pikir, jikir kada pikir, mbahnya mahaol behimat, wah tugin batu tunjulan nyawa aja duitnya dulu aja, jisikong nyawa aja duitnya, jisikong nyawa aja, akhirnya apa duit warisan nang dipalar. Ini abah nih jalan jauh setahun sudah dikubur, sangui tiap hari. Nah Fatihah 4 kah, salawat kah, jikir kah, sidin ini berjalan jauh. Jaka kawa beteleponan tuh betakon lagi ba apa pian bah? Lagi ba apa pian? Nyaman aja pian. Aku perlu surah yasin ya sidin. Ba apa pian berjualan nggak dikubur? Dasar bore. Maksudnya kirimi aja sidin surah yasin. Ya, zaman Nabi Musa sudah terjadi. Nabi Musa tah dimimpi oleh seseorang bahwasanya ada orang tua nang menyendiri mungut kada dapat kiriman napa-napa. Asalnya dapat kiriman, kenapa mbah tuh kada dapat lagi. Nah jadi padahakan lawan napa anakku nang di anusana ini tolong apa ngarannya baca akan ingatakan ganang aku. Akhirnya si anak tadi sadar, lalu inya membaca Quran saat berjualan, hafal bacanya terus. Lalu Nabi Musa melihat pulang lawan orang itu hari-hari dapat kiriman, kada lawas, kada dapat lagi. Lalu betakun orang tua tadi kan apa jadi pagat sekali dilihati oleh Nabi Musa, diperiksa sekalinya anak yang mengirimi itu meninggal. Artinya apa? Bacaan jaka kawa pulang kita menyumbang mengapa sagan arwah abah nang lawas pahalanya. Mun bacaannya kita mati pagat. Ini nang lawas pulang apakah nyumbang Quran kah? Quran bisa hancur juga lah. Yalah nukar tanah sagan nang apa? Sagan masjid sumbangkan tanah kada mungkin hancur cule kiamat. Nah, birru abaakum tabirrakum abnaukum. Hari-hari ya Allah, hari-hari kirimi kuitan waladin salihin yad'ulah ya Allah. Nah jaka kawa aku gin mati meninggal duit 100.000 aja lagi jadi tapi berbagi lagi. Coba bini sudah julong misalnya sekong 50 M, kong 50 M sudah. Nah apalagi rumah sudah ada. Nah, kada beganangan lagi, cuma bersisa duit lagi 100.000. Nah, kita di Banjarmasin ini jarang mengamalkan waris tuh besongsong tuh jarang. Gawi aja besongsong, ada di hual orang. Padakannya bisa-bisa, padahal bagus gitu. Jadi biar aja rumah di dunia ini 20 kali 30 kali 50 kali 50 asa di akhirat istana. Maka masya Allah bini terkumpul di situ ya Allah. Maka bini kita nang di dunia ini umur 33 tahun hahatanannya tuh hahatanannya tadi pang. Padahal umur meninggal kita nih umur 90, bini umur 90 kurang sehari meninggalnya ninilon kain tapi mbah di dalam surga oma nang lalakiannya 33 nang bebiniannya 33. Ada kegampangan wah menang kayak kita orang awam nih sako kada sing bajuan lagi di surga tuh. Gawian tuh betutuy aja tiap hari. Kada titihin ngapa lagi makan buah aja betilanjang, minum minuman surga betilanjang di rumah seorang juga. Kikira tapi bukan ikam nih kikira. Musyahadah lawan Allah Ta'ala. Kada keganangan lagi lawan siapa-siapa. Orang bertauhid bang. Kayak kita nih sakobib laor betutuy ya. Bini betilanjang terus juga. Maka ya Allah ikam telah coba masuk surga satu mat betul keluar bahabar awak bini itu nah meneng, tahu lah meneng
meneng tadi bang, licin. Licin tuh apa yuk bahasa bagus saya? Ya mining ya lah. Nina lembut anu licin tadi bang, kada kasat, oma kada ada bebulu-bulu, licin manar. Allahu Akbar. Coba setumat masuk ke dalam surga, atau keluar pulang, bisa ada sing keluaran lagi sokok. Begagana di sini aja sudah aja. Insyaallah, masya Allah. Han jadi maksud ulun nang mana bisi rumah menyewa sabar aja, tertinggalakan juga. Nang mana rumah halus sabar aja, ya tertinggalakan juga. Palingan sewaannya bayari. Jangan kada dibayari ngaran gini menyewa. Listrik orang dibayariakan, leading orang dibayariakan, rumah orang dibayariakan sewanya. Ya lah kok. Nah, nyaman kita beribadat. Jangan sampai rumah sewaan itu kita gunakan nang salah. Di dalam kitab kalau kada salah Kifayatul Atqiya, orang bisa masuk neraka hanya gara-gara manguit papan. Papan tuh dikuit, mbah dikuit pang. Ulah jadi kukuit gigi, jadi mbah makan ada papan jabok. Kuit tay, rumahnya rumah menjiwa, lain rumah seorang lain. Ulah enak masuk neraka. Gara-gara apa? Kada bapadah mambil lampu orang. Lain rumah seorang. Habar bin Habar, Habib Ali Batu Pahat, Malaysia. Sidin menyewa rumah kecil sederhana. Di depan beliau itu ada satu pohon nyur kelapa. Sidin bilanya, padahal nih tuan rumah udah ngomong, bilanya pian hendak putik aja, ambil aja. Tiap kali hendak ambil buah nyur, pasti bapadah Sidin lawan nang ampun rumah. Ninggal sudah. Rumahnya kecil sederhana banget, mau digantikan oleh orang-orang kaya dengan rumah permanen batu bata yang mewah, beliau nggak mau. Kenapa? Karena kata beliau, ini rumah sangat membuat aku senang dan jadi kenang-kenangan. Kenapa? Karena hari-hari Rasulullah bersilaturahmi ke sini. Itu luar biasa. Ada kita nih rumah sewaan, disewakan pulang. Kita menyewa 50, kita sewakan 100. Berarti hujung berapa tak? 50 kan. Diakalaninya macam-macam muhini luar biasa. Ayo minjem mobil disandakannya. Kasihan, maka ampun Habib. Ngaran Habib sembahyang hajat kada kau lagi bepandir menangis saja. Ya Allah Jasidin kredit aja belum tuntung. Kesian masalah demi masalah itu pang dunia semenyan itu tinggalkan ngena. Mbah sudah masuk kubur, masya Allah terang benderang, masuk ke dalam surga pulang, ya Allah nyamannya. Nah kemudian lagi dan kelebihan surah Alif Lam Tanzil pulang dan Tabarakalladzi biyadihil muluk itu pulang amat banyak. Alif Lam Tanzil itu surah Sajadah yang dibaca orang subuh Jumat tah. Dan setengah daripada kelebihannya itu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Man qara'a lailatal jum'ah Alif Lam Tanzil as-Sajadah Tabarakalladzi biyadihil muluk kutiba lahu sab'una hasanatan wa khutta anhu sab'una sayyi'atan wa rufi'a lahu sab'una darajatan." Barang siapa membaca pada malam Jumat Alif Lam Tanzil Sajadah, kada sembayang kada membaca benar dan Tabarak surah Al-Muluk niscaya disuratakan baginya 70 kebajikan dan dihilangkan daripadanya 70 kejahatan dan diangkatakan baginya 70 derajat. Jadi mudah-mudahan kita kawa. Dan lagi adab yang ke-15, seyogianya engkau banyak akan membaca salawat dan salam atas Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari Jumat dan malamnya Jumat. Maka membaca salawat yaitu terlebih daripada hari yang lainnya. Nah ini hari Jumat itu dibanyaki membaca salawat lebih pada hari-hari lain.
Karena kelebihan membaca salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam pada hari Jumat itu amat banyak, dan setengah daripada kelebihan membaca salawat itu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya fi yaumil jumu'ati 80 marrah ghafarallahu lahu dzunuba 80 sanah. Barang siapa membaca salawat atasku, ujar Nabi, di dalam hari Jumat 80 kali ya, 80 kali ya, niscaya mengampuni Allah baginya akan dosanya 80 tahun. Nita. Terserah aja. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ka Allahumma shalli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina, apakah pokoknya 80 jumlahnya. Duduk di masjid menghadap kiblat, harinya hari Jumat. Mudahan bila Jumat terbaca 80, bila Jumat terbaca 80. Malamnya bang baca juga ya, jakakawatulah malamnya burdah dalail sahatam, burdah dalail sahatam. Amin tajak puriji ramim biji salami, ada tajak ada biji, baris anu bacaan ramim biji salami majat tadam anjara mimuklatim bidami jara, bunyi ditajak bang jara jalan sampai habis burdah. Nah, karena burdah itu memuji Rasulullah habis saya, karena burdah itu menyanjung Rasulullah, dan pangarang burdah itu asalnya garing awak sidin karena kau begarak sepalo, gara-gara mengarang itu disembuhkan oleh Allah barakat sentuhan tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu riwayat mengatakan burah sembuh dari penyakit, satu riwayat mengatakan burdah selendang hijau yang dikasih oleh baginda Nabi kepada pengarang tersebut. Iyalah bahasa cinta yang sangat dalam terlukis di dalam burdah, bahasa rindu yang sangat dalam terukir di dalam burdah, pujian hebat kepada Rasul pun tertulis di dalam burdah, sampai fakaifa tad'u ila dunya daruratu man laulahu lam tukhrajid dunya minal adami anil adami. Bagaimana bisa dunia menggoda Rasulullah sedangkan semua yang ada ini derajatnya di bawah Rasulullah, semua lahir terjadi karena dengan Rasulullah. Sampai di situ tawassul pun ada, ya akramal khalqi maliman aludhu bihi siwaka inda hululil hadithil amimi. Ulun ya Rasulullah kada lagi minta tolong kepada siapapun kecuali bertawassul kepada pian di ketika dapat masalah apapun. Begitu indah pujian kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan orang bahari beliau melihat hantu api burdah dibaca tak, bila orang dihantam kecacar ya kah, karena hantu kecacar tuh takutan lon burdah. Nang orang musim cacar nah, zaman bahari itu lo burdah, jadi kulilingakan tak, oh baca sambil memapai banyu, maka hantu api itu dasar bujur ikam lihatakan ya dasar kebakaran rumah, atau lihat pada harapan ajar tem rumahnya nang takana. Hantu api itu kan model kayak lucat habang atau jenis binatang habang benar, ada nama melihat si kong berdua langsung aja rajin orang untuk membaca burdah, ma'arak buhari, baca salawat. Nya api ini kalah lawan salawat, kalah lawan salawat habis orang nang memajahi api itu nah bacakannya salawat, insya Allah apinya pajah aja. Azan ya juga menghadap kiblat, jangan batilanjang. Ajen hatan kebakaran di atas atap berarti lanjang bulat, kenapa jenang kawan supaya hantu apinya buka hajar, amun buka busiahnya kapingin pina bagus ya hantu api bina memberi kapingin ajen nah menukup telinga neng itu cagat tilanjang supaya hantu api ya takutan datang di mana hantu api takutan busiah kapingin
habis diselukutnya ikal bulu. Tahu tuh rasa bebaju betapih jangan juga nang betilan yang bulat madhab kiblat punya kawa atau punya kada-kadai ajan tuh beli lihat juga jangan bapijim di atas atap mau bedagui aja gugur di bawah dihantamnya api sudah beli lihat lu ajan. Jadi jangan kawan sikong azan di sikong situ aja sikong situ aja. Kenapa? Junub mulai jalan. Rupanya menyasah api jam 1 tuh belum mandi. Nang sekong ini sekalinya belum mandi juga. Jadi terbuka rahasia di padang api. Belum mandi lagi menyasah api. Tuh gini cawat bini nang terpakai. Badadas pang mendengar api. Capai turun ambil baju seragam masang cawat. Ada mitihi lagi bang cawat siapa nanti pasang asal rasok aja pasang pasang baju pasang salawar ambil aja sepatu turun berbuat kawan nyuruh ajan jenang kawan situ aja nah. Ajan jenang kawan situ tuh bagus suara situ aja ajan udah junub pungul aja jadi jesikong sama aja nah kenapa pun nyawa tuh bangun terus jar tahu kada paham juga kada mengerti juga aja sekali dileti cawat bini terpakai cocok asing lintokan beingoh tahu lah beingoh beberkat jadi ada ingohnya juga lah. Mbah Nabi Yusuf tah menjulung apa baju lawan Nabi Yakub Abah Sidin ya Allah nah disapuakan ke mata minta dah bingung pakaian Nabi Yusuf tuh bingung ampih kabur mata Sidin jadi bubuhan sakit mata nampina kabur tuh nah sapuakan baju Nabi Yusuf cuma di mana baju Nabi Yusufnya nih nah bingung selawar bini dipakai mola kada bingung wakapabillahi syahidah lagi. Nah mudah-mudahan kita membaca salawat malam Jumat tuh tasbih jangan lapas kau ketek ya sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad jaka kawa malam Jumat tuh bacaan aja pray dulu ke diskotek pray dulu ke ini ke itu sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad semingguan sudah teriping malam Jumat barang meneriping salawat sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad koler jo baca salawat setel kasidah kasidahnya tuh seorang dengarakan aja membaca kada juga mudahan baca salawat tapi saya guru jar ada ulun melihat guru jar orang mematak orang mati batu mangasidah Atan mati itu dan dipatak dibuat dalam kubur berterbang Allah ujar al-madad ya Rasulullah tang itu guru ajar kada berduka cita orang kematian seorang berterbangan ini meminta tulung lawan Allah berkat Rasulullah mayit ini disambut oleh Rasulullah ketipung-ketipungnya di muka kubur itu bedangdut guru aja ya Allah oleh karena itu ini itu apa terbang maulid tuh ini digunakan sagandiring tinju liwar orang terbang maulid tuh di masjid dilanggar di acara maulid ini di ring tinju nah ting ya umana makanan bajoget nang ini membuat terbang nih babiniannya ya Allah ada kegampangan ya Habibi ya Rasulullah tuh bang nah baju handap celawar handap makanan mau ditungging-tungging juga.
salah gunakan ya Allah, salah gunakan tuh. Terbang tuh di masjid, nah dauh di masjid andaknya nang tuk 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 dum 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 tuk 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 dum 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 ya. Anu dulu ada anu caranya tuh menyetok dauh supaya jamaah tuh tahu bahwa azan sudah masuk itu nah. Tanyering dauh pang pada suara dauh itu ikam dogum dogum tuh gonol pada terabang bintarai mun beterbang tuh ada boleh di masjid peraya bedauh di masjid juga pukul aja terbang di masjid kada apa-apa bang asal jangan beterbangan. Sudah pernah ditanyakan kepada Sayyid Ahmad Zaini Dahlan masalah memukul terbang ketika acara peringatan maulid puji-pujian kepada Rasul, maka ujar sidin hukumnya sunnat. Yalah sunnat tapi saya menwali kutub mufti Mekah menjawab ke itu ada tuh dalilnya sidin. Nah jadi isa sudahlah malam minggu kena ulun minta ridha minta halal kita stop dulu pengajian sekali karena acara hall di Kubah bisa kumpul malam Seninnya di musalla. Nah, jadi jamaah mungkin ada nah hendak ke Kubah juga. Nah, jadi mungkin membagi awak belum kawah lagi belum lulus lagi nih. Kalau di Kubah ada orangnya hadir, di Masjid Jami ada orangnya hadir, on membagi dua tadi pang. Jadi ulun bijaki sekali itu tah perai kita. Nah sekali itu perai. Jadi malam Seninnya tuh kan haul anunya nang banyaknya tah. Nah, di Kubah malam Ahadnya sekaligus mungkin petugas-petugas pun hendak menghadiri juga kayak itu haul nang di Kubah itu. Nah jadi minta rela ulun minta halal minggu kena aja sekali perai lah habari lawan kakawanan andak status tuh di BBM ya ulun nggak ada bisi BBM bahwa pengajian malam Ahad kena perai itu aja tanpa alasan. Itu aja status malam Ahad kena perai tak kayak itu aja di Masjid Jami ulah status bertahan itu aja. Jadi tahu orang kasihan ada nang datang ke sini kasihan kenapa sunyi jar rupanya inya tuh turun aja ke sini cuma kada mendengar. Iya ada juga aku turun rajin lain basar sud ke sekumpul nih ada aja jamaah nang datang hari Sabtu sore itu kasihannya aja kok atau sakola bapak dah turun ke Masjid Jami padahal ke bini anum singgah nah ini nang alih lalu kada tahu berita ini nang alih nih bunyinya turun ke majelis sekalinya ke jilis Kapa bu turun makanya sudah na pengumuman minggu kena perai jelas kalau sudah dengar kalau bertanda ada jenang turun ini kemana orangnya nih ada mengerti juga aku nah kena minggu berikutnya turun naik pulang dan sekali minggu itu aja lah minta ampun minta ridha dunia akhirat wallahu a'lam bissawab afdhalu dzikri ba'da man la ilaha